Rwan te, yn Cylchoedd y Gwartheg, mae'r bencampwriaeth i'r grŵp o dair buwch o dro o'r er sioe. Tom Phillips gen i fan hyn yn dal chwarae teg iddo yn y gwres yma. A Tom, mae gwledd o'n blannu nawr. Os wir, mae rai gweud. Mae un beth yn dda fan hyn, ti'n cael fwy na un cynrychiolaeth o'r brydiau. Tair y nifel sy'n dan yr un perchnogaeth. Mae'n yfryd i weld, mae gyda ti doi Holsteins, mae gyda ti doi Jersey, mae gyda ti Fyrgorn, mae gyda ti Ayrshire. A'r Brown Swiss. Oes. Mae nhw gyd mewn fan hyn. Wel, dylen ni cael golwg yn yno nhw'n te. I ni cael mwynhau yr wledd yn dweud. Nawr te, Ayrshire, dwi'n meddwl sy'n ymlaen gyda to ni yn. Ie, mae grŵp Ayrshire's Geraint i'r Eglwys, allan gennych. Ie. Bych es dda gyda Geraint. Oes, da ni newid bod yn gweld i'w gwir i gwir, da ni'n ffilmio ar gyfer yr dre. Ie, mae'n grŵp mor ffein. A mae yma ffarm deuluol, mae'n ni bwysig i weid yn dweud. Dwi'n gyfarwydd iawn o'r teulu, mae yna aelod o'r teulu na yn lawr yn ffarmion yn ardal ni, yn Rhyd y Maen. Mae nhw'n... Mae Geraint bob amser yn gafel neu'n magu siampl dda o'r bryd. Odi. A mae fel fydde ti'n disgwyl lawr yn ardal Llangynnech, mae yna... Dysgu'r bobl ifanc i chwarae rygbi chan, chwarae teglo. Ydy fe wir da iawn. Ysyn cwtio'r bobl ifanc yn tan gennych. O, ta'r bywch neis iawn. Os, mae rai gweud. Mae rai gweud. A ti'n mynd rai ni gofio, mae rai o'r ein ddyn nhw mas eto yn y tîm o bimp tebyg iawn. Byddan, byddan. A mae nhw'n gael eu paratoi ar gyfer hynny. Mae'n hyfryd bod y sioe yn cael gafel yn nawdd rili i'r cysylltiaethau ychwanegol yma. Mae'r jerseys fan hyn eto efo Ydy, wel mae Edward a'i ferch yng Nghyfraith a bob ochr fan hyn yn dangos tîm cryf dros ben. Aw, mae cadeiriad ar ein yn ystod, wel y teg. Os mae dy ti un beth sy'n bob amser, a dwi wedi gweud o'r blaen efi felly, mae dy ti bob amser gysondeb yn y jerseys yma. Na mae'r iawn yn anodd i meiddi nhw, maen nhw mor gyson. Maen nhw'n dichod bach sy'n para yn dyn nhw, mae hon sy'n nesat, oedd yw'n siôn bach oed ar hon, ond dew, mae'n edrych yn ar yma'n dwi. Ydy, mae di troed dair mas yn ddaros ben, mae rhaid gweud. Wrth mae'r hein yn cynhyrchu gymaint o laeth am maint i cyrff nhw, a ti'n bod ma'n astrain arnyn nhw. Wel, mae'n cynhyrchu llaeth o ansawdd i chel. Ar un beth sy'n gyda'r jersey, ti'n gwybod, mae rhaid nhw gael bwyd o ansawdd i gynhyrchu'r llaeth mae o'r ansawdd. Maen nhw'n mynd gofal. A maen nhw'n eich bach celyd o ran bod allan mewn trwy'n y gati'n dyn nhw? O, dyn, o, dyn. Maen nhw'n di ennill i plwy ysbrynyddau. Ond mae lawer mwy poblogedd o'n bychesu llaeth na fi o'n nhw yn y blynyddoedd diwetha. Maen nhw'n di cynnyddu yn eithriadol. O, dyn, maen nhw'n... Maen nhw'n dod yn amlwg iawn yn y sioe mawr. A fryd y beth yw hynny. Mae'r trigi bi a biches dda, mae'n tair biwch dda fan hwn. Fi'n credu bod ni'n mynd i fod eitha agos yn y grŵp o dri bore yma. Mae gyda ti tipyn y gysondeb yn y dair yma. Oedd hi'n agos iawn ddoe yn y pencampwriaeth y jerseys. Biwch ifanc dda y trigi bi. O, wes. Mae un o'i anifeiliaid dim ond yn ddiweddar yn cael ei sgori'n... Beth mae'n galw'n excellent 90 fel ail o, a sy'n llawer o'r un i'n cael ei sgori fel ar. O, yr un i'n bryng. Na, war y teg. Yn dilyn dwi'n dweud. Mae un o'r Bychesu Byrgorn. Y cymydog i ti fan hyn nesa ato ni. O, di, Seimon. Seimon ar y feilliad. Newid gael ei ben blwyddyn, hwnna'n cant o chan. O, di ma fe. A'i fam yn 90 ar un bryd. O, di, a'r plant yn un ar 20, y gwbl y fisio yn ôl. A'i chwar yn dathlu pembrwydd arbennig hefyd, cyflwyr yma, yn drigen oed. O, na ti, ti'n mwy dewr ar fi'n gwneud. Na, dylanna. Byddai ddim dylanna ôl yn gweud bod fi'n saith ddeg. Na, ni sy'n siot o'r dipyn bach o waed yr holl sy'n coch i weld yn unig o'i ddigo. Wel, mae wedi gwneud job dda. Odi, mae wedi rhoi rhywbeth i fewn yn y bryd. Mae hwnna dair buwch neis ar ofnadwy gyda'r siodd hon. Odi, na, mae'n... Mae'n dipyn ymdrech i rywun fel Seimon sy'n godro
bychgan anner 700 o wartheg bellach. I glory the bed, but in the benna, I can't have himself. A chybod, mae wedi rhoi gwariant fewn, mae wedi gwneud lle gwerthu llaeth, chybod, mae wedi rhoi popeth all i ddeneud fewn i'r fusnes yn dydi, chybod. Wel, mae'n rhaid i wynebu'r dyfodol gyda her. Yna, o te. Wel, hyfryd wedi gweld y Brown Swiss allan fan hyn eto. Ydy, dim gas i gweld nhw gwbl mewn cystadlaeth. Dwi'n credu bod un neu ddoi o'r arddangoswyr wedi cael ei siomi yn hwyr yn y dydd yn y Brown Swiss y blegyd cyfuniadau di cael i methu bod yma. Mae hwnnw bob amser yn her i'r sioe. Di mae. Mae paratoi'r holl fisoedd gallai mi lawr i'r gwter bang yn ydy. Wel, beth sy'n anffodus ti'n gweld dau, maen nhw'n goffod arbrofi'r anifeiliaid mae cyn dod maen hyn. A dyn ni'n môr angen reidio iddo cael profion sy wedi methu. Maen nhw'n cael profion sy'n amheis. A wedi'n dyn nhw'n llydod. A wedi maen nhw'n arbrofi nhw'n gwbl o thnosau ar ôl nhw, maen nhw'n iawn. Yn y byd sy'n ohoni heddi, dylai ddim fod peth yma. Dylai fod digon o bendantrwydd yn y test. Wel, gwrandwch, gawch chi ddod nôl eto ni. Ond ni wedi meddwl i chi ddod ymlaen hefyd. Mae'r gwartheg, yr Holstein fan coan, mae'r hyn am bwerus iawn yn y gystadlaeth yma heddi. Ond, fe welwch chi mwy ohonyn nhw yn y munud. Wel, dyma ni, mae Wenwen wedi tynnu nhw fewn, a mae'n edrych, mae gwledd o'i flanau. A di'n cyrra ymlaen, mae'n cwm. Mae wedi mynd â grŵp Bryn Hyfryd. Bryn Hyfryd sy'n mynd â hi, Holstein. Da iawn, mi Seimon yn hapus. Seimon i gael gwmyn y llwyddiant yma yn y blynyddoedd diwethaf yma, ond mae'r sbyty Rosina ddim yn bellach. Dwi'n credu bod hi merch yma. Na ti, mae wedi ennill dosbarth. Mae trygu bu'n ail ar jerseys. Mae'r hynna'n... Dwi'n syni ddim mi wedi gwerthu. O'n i'n hoff iawn o'r grŵp yma. Sut ti wedi gofyn i fe mentro cynni, dwi'n credu falle... Felly ni wedi mentro gyda tair jersey am cydbwysedd. Ond gethon ni ddim cyfle i weld yr Holsteins gwmyn oedden ni wedi hoffi. Mae sgôp yn yr Holsteins. Pan mae ti'n cael tair dda sy'n mor gyson ar ein yn llawn llath, y cyfio'r llath yn dda, mae'n alw ddim yn ei fod. Odi, ond a nhw, dyna hi'r gystadlaeth i dair y fichod. Gore yn y dosbarth gwartheg llaeth yn y sioe. A cynrychiolaeth dda iawn o'r bridiau. Mwy nag un o ambell i fryd, yr Holstein a'r jerseys. Ac yn wir, lawr i wylod yr hes o'n wartheg da. Dewch yn ôl, mae'r miri a'r safonau yn dal i fynd yma bore yma.